Hello, Jai Masih. Good morning, family members khan. Aji morning bi ama side pra apnan sob ke salam janai di ase. Aji toh moi 6 NAB D Company Police Baptist Church te Mon Town te revival camp speaker karne jai ase. Apnan sob moi karne pray kuri dibi dei. Naja age te kahani ekta share kuribo mon jai. Bible te koi kena ase, "Obedience is better than sacrifice. Obedience is better than sacrifice." Kotha mana toh ami khan laga jivan dia pra bi sobse dangor ase eneka Isor laga kotha pra etu Samuel te koi kena ase. Ami khan sob jane, hoile bi kisa ekta koi dibo dei. Kotha namana pra ki olaise? Ek din didi bhoini duita toh jungle te jaise. Jungle te jai kena saman ekta fruits lobole karne. Eneka koa time te toh didi bi khang bukise, bhoini ke bi koise, "Apna bi khang bukibi dei," koise. "Acha," koi kena jaise. Jai kena ja toh didi la advice loa nai bhoini pra toh. Kina koise koile mane, didi pra koise, "Etu fruits khan, etu fruits," eni example dikhai ase dei, etu marble ase. "Etu fruits toh loi kena singabo, singai kena khang te halibo, singabo, khang te halibo, eneka kuribi dei. Aro kiba kuti singai kena toh jaga, kunuba jaga te narakhibi. Kote pai etu kuti toh uthai, uthai, uthai kena etu fruits tu na khang te eneka hali, hali kena evening punchile toh moikhan toh direct ghor te jai jabo dei." Eneka bhal ke advice dise tai la bhoini ke. Dia toh tai etu kotha mana nai. Didi toh khang bi buki kena kunuba kuni ta loa nisina na. Khang buki kena kuti khan, fruits khan pa pa sob toh eneka khang te hali, hali, hali kena tai toh eneka jai kena ketia 5 baji evening punchise, tai toh sida ghor te jai dise. Toh etia toh ghor te jabole time hua time te bhoini ke koi, "Apna la khang toh kote ase? Apna laga fruits khan toh kote rakhi kena ase? Ahibi, jabo, etia toh evening hoise," koisile. "Moi toh khang bi, oh, phale moikhan, moi duijun kote suru hoise bi najane, tate rakhi dise. Moi toh kuti pa pa sob singai kena, jaga, jaga, jaga te rakhi, rakhi kena, khorai kena lobo koina rakhi dise toh," koise. "Moi toh apna ke toh narokhibo. Moi apna ke khang bi bukibi aro etu kuti dhuri kena etu khang te rakhi, rakhi kena ahibi. Kote rati hobole ase najane. Tate rati hua jaga te khorai jabo ghor te, eneka koa nohoi. Apna kile moi laga kotha namane ho? Moi toh jai ase," koina jai dise. Jai ja time te, "Moi toh khang bisaribo," koi kena khang bisaribole purana jaga te jai, jai, jai kena rasta haraise bhoini toh. Rasta harai kena thaka time te rati hoi dise. Rati hua pra toh ekta kheti laga ghor te tai toh jui jolai kena boi thakise. Ena boi thaka time te tiger toh kiba janwar ekta morai kena ahise koise. Janwar ekta ahi kena, janwar ekta morai kena ahise. Ahi kena etu chukri bhoini wala kote rati te jui jolai kena boi thakise, etu ghor te ghusise. Etu ghor te ghusi kena tai ke koise koise, "Tiger pra, apna khabo moi, apna nakhabole karne moi pra ana etu janwar toh kati kena jui te jolai kena moi ke halibo, jui ke jolai kena moi ke halibo, ena khelaibi," ena koise koise tiger pra etu chukri ke. Koa pra, "Thik ase," eneka koi kena etu tiger pra ana mangso kati kena jui te jolabo, khelabo, jui te jolabo, khelabo, ena thaki kena etia toh etu mangso khotom hoise. Mangso khotom howa pra tiger pra etu chukri ke ki koise, "Etia toh apna khabo, apna khabo," koa time te, "Rukibi, rukibi," ena koi kena etu hat te hala, kina kobo, ring bi nohoi, oh, Nagamese te kina koi, hat te kiba ring dangor ekta hali nohoi, etu nisna tai ke toh thakise koise. Etu ring toh hat te hala etu loha tu na, etu ulai kena jui te halise. Etu chukri pra toh jui te hali kena tai toh eneka boi thaki kena, "Acha, kobi," koi kena tiger ke koisile, tiger toh ena koa time te etu ring toh gorom kura toh etu toh tai ke hali dise. Dei, kile tiger pra koise toh, "Apna ke khabo moi." Ena koa piche te, "Rukibi, mangso ekta bachi kena ase." Tiger pra already koise apna ke khabo. Ena koi dia piche rukibi koi kena tai etu tai la hat te thaka loha chui te gorom kuri kena tiger ke hali dise. Tiger ke hali di kena tai toh polai dise. Tiger toh pani bisari bole etu muk chuli jua pra jungle te jai dise, nodi te, aro chukri toh polai kena tai laga ghor te bosti te pungji jaise. Kahani toh ena hoise. Ena hoa piche te, after long years, bisi sal hoa piche te, etu bosti phale apnan kunuba janibo, tan khunda, etu khuri dangor thake, enaka dangor thaki kena, etu major te enaka chinda banai kena tate tan khunde. Enaka lamba khuri banai kena tan khunde. Enaka te tai tan khundi hodai morning enaka thaka jaga te ek din toh etu tiger pra toh tai laga muk te etu chukri pra gorom kuri kena, chui te gorom kuri na hali dia tai laga chukri laga ring toh loi ahi kena rati te tai kot te tai laga ghor te etu tan khundi thake, etu jaga chinda te hali dise koise. Dei, hali dia pra morning te tan khundi bole karne etu chukri toh olai kena sapa kuran te bisi sal tai tiger laga muk te hali dia ring toh etu tan khunda laga chinda bitor te paise koise. Pa pra, oh, bisi sal moi tiger, etu tu moi laga ring ase toh, etu moi tiger ke hali dia laga ase, kineka hoi kena tate aro wapas ahi kena paisho koi kena tai bishi miss kuri thaka toh, aya, etu tu moi laga ring he ase koi kena etu tan khundi thaka etu chinda bitor pra etu ring tu olai kena tai laga hat te halise koise. Etu chukri toh hala logot logot etu hat toh pura phuli jaise, pillow nisna phuli jai kena etu toh saas lobole na pari kena matha pra thing tak pura pillow nisna phuli kena bimar hoi jaise. Bimar hoi jai kena ek hapta bi nohoi kena murise. Mura karne bosti manu khan ahi kena ghor khandan manu khan pra cemetery te tapai dise. Tapai dia rati he etu tiger ahi kena etu chukri laga dead body toh ekdam mitha pra khaise aro khai dise koise. Yate pra moi kobole thaka toh, obedience is better than sacrifice. Ki hoile bi kotha mana toh bishi bhal ase de. Tiger pra, titi pra koise, titi laga kotha bi mana nai. Khang bukhi bi, kudi, tura toh, chinga toh, mati te narakhibi, apna khang bukhi kena enaka jama kuribi. Etu bi titi laga kotha mana nai toh first te. Second te, tiger apna khabo koa piche te tai chalak kurise. Hoile bi after many years piche te tiger pra he khaise toh tai la life toh. Etu pra ama baba kotha namanise koile mane, Isu la kotha namanise koile, bhal advice loa nai koise koile mane, kotha mana nai koise koile, kotha namana manu toh kote hoile bi harabo de koa laga kisa apna khan ke Bible passage pra base kurina koi dia ase. Hunan sob ke Isu pra he ashirwad dibi. Amen. Praise the Lord.